Esta imagen que tienes es Isla Águila. Y esas son águilas. ¿Águilas? ¿Cómo las conseguiste? Con un dron. Ah. ¿Y nos espías a nosotros con eso? Sí. Entonces, ¿me has visto? Sí, y es asqueroso. Red, esto es peor que las bromas. Tenemos que hacer a un lado nuestras diferencias y trabajar unidos. Para salvar a todo el mundo de ser destruido. Lo que necesitamos es un héroe. ¡Me apunto! ¡Maravilloso! Pues hay que armar un equipo ahora. Sí, lo haremos. Pero oye, estaré al mando. De hecho, ese puesto ya está ocupado. ¡Tómala! Ah, sí, por mí. Hermano, te va a encantar este tipo. No es el ave más lista que hay, pero lo que le falta de sesos lo compensa con poder explosivo. ¡Feliz cumpleaños! Hay un número 2 en el baño portátil. Te vamos a sacar. ¿Cómo? Ah, sí. ¡Wow! ¡Me encanta! ¡Bob! ¿Qué fue ese ruido? ¡Sigas castigado! ¡Soy un adulto! ¡Ma! ¡Corran! ¡Bob! ¡Vuelve aquí! Este tipo es tan veloz que vencería el tiempo mismo en una carrera. Oye, Chuck, estamos armando un equipo. ¡Y creo que estamos en él! ¡A ver, niñas, trabajen la colita! ¡Me apunto! ¡Ah, genial! Pero ¿cómo lo? Ah, por cierto, equipo es con Q, no con K. Te lo corregí. Descuida es un error muy común. Pues gracias. Tienes razón, F2. Y este tipo está medio cucú, pero es la única águila que conocemos. Pues acudieron al águila correcta. Díganme más. Es una misión muy emocionante en un lugar llamado Isla Águila. ¡Sí! ¡Ya me has oído! ¡Bella! ¡Gusto en conocerte! Ok, ahora solo hay que averiguar cómo funciona la superarma volcánica. Necesitamos una